Steht da hinne, Alkohol trinke ist verboten. Hallo. Aua, oh. Kommt mal rein. Hast du das gesehen? Das war Beamtenbezichtigung. Bezichtigung. Beziehung. Zweimal das Hähnchenschnitzel Bombay mit Salat. Komm sofort. Kein Respekt mehr. Die junge Leute, kein Respekt. Schwarze Limousine oder was? Also, wann du heit Spaghetti mache willst, ja, grad uff de Dippe druff und dann die Nudle driwwer, dann hast du 's Wasser getrennt von deine Nudle. Steht Zildjian druff. Das ist die neie Mark, wo über QVC vertriebe wird, oder? Nee, das ist Ableger von Tucher. Ja. In Ordnung. Da gibt's einen Aufsatz für Schlagzeug. Aufsatz für Schlagzeug? Aufsatz für Schlagzeug. Das ist auch so ein Nudelsieb, ne? Oh, schade, ich dachte, du machst Krach heit. Da kommt ja nichts raus. Lidl. Kaffeemaschine ist jetzt auch. Jetzt gibt's Schorle. Oh, endlich warme Schorle. Alex? Boah, hier, jetzt wird Gewichtheben gemacht. Boah, das sieht aber schon aus, hab schon dicke Ärmel, ey, alter Vater. Boah, Pumpe. Alex, bist du fit? Ich kann dir hier ein Licht holen. Das geht nicht. Oh ja, jetzt bist du richtig in Szene gesetzt. Bist du sicher, dass du mit der Brille auf dem Video sein willst? Sieht sehr intellektuell aus. Ah, jetzt sieht's noch intellektueller aus. Jetzt sieht's aus wie der Professor, der mal schnell noch mal Rezepte nachgucken muss. Was steht drauf? Und? Weißt du, was ich die ganze Zeit schon gedacht hab, Alex? Ich such mein Nudelsieb. Dein Nudelsieb? Und hier hab ich's gefunden. Hier. Warum spielst du Schlagzeug mit meinem Nudelsieb? Schick. Ey, geil. Roy, das ist doch Abflussrohr, was du aussuchst. Ah ja, haben wir selbst gebaut. Ist doch geil. Soll ich das wegtun, oder? Wer ist mehr kaputt? Ruhe, Ruhe, Ruhe! Der war fast getroffen. Scharf ist sogar drauf. Ja, ist scharf. Gucken mir alle so. Alles klar. Ach, das ist der Knopf. Ich hab die ganze Zeit auf was anderes gedrückt. Scheiße, gerade erst gemerkt. Was? Ja. Läuft. Eins, zwei, drei. Und nicht vergesse, immer Schorle petze.